Ndikulandeni kuti konse kumene mukuona program ya lero ya Hustle Yanga. Lero Hustle Yanga tili mu mzinda wa Lilongwe ku area 49 kumene tufuna ticheze ndi anzathu amene amapanga hustle ya njinga zakapalasa. Madera ena amachula dampa, ena amachula kuti akabanza, ena amati Sacramento, amachula mayina osiyanasiyana. Tufuna tingomva kuti business imeneyi imayenda bwanji osayiwala pachakosaka makobidi sitisankha koma kodyera makobidi nkomene timasankha. Ine dzina langa ndine Sungana Nsilia, khala ndi pomwepo. Mujani manene ya muja ndi abwana amodzi amenenso amapanga business imeneyi. Mwina poyambilira dzina ndi ndani komanso mumachokera kuti? Ine dzina langa ndi Feliciano James. Ndimachokera timati kwa Atsale komano kumudzi kwathu kwenikweni ndi ku Blantyre kuchileka. Ndimanena kuti business yanu ya njinga imachidwa mayina osiyanasiyana, malo ena awi wa Sacramento, ena amata dampa, ena akabanza. Kuno mmachira kuti yani dzina la business yanu? Ya kunoko business yathu kwambiri imadziwika kuti akabanza. Ya. Inu business imeneyi mudayamba liti? Ineyo business imeneyi ndinayamba 2014. 2014? Ya. Kamwana tukali kamwana kamene ndeti panopa kakhozo kaso ndi mwana anzake. Ya. Ndi nthawi yaitali ndithu imene takhala kupanga kabanza. Mwina chinachitika nchani kuti muyambe business imeneyi? Pa business ndithu ochuluka amene anthu amapanga pano pa dziko lapansi. Kwenikweni ine nditachoka kumudzi kwathu Blantyre yakubwera kuno nabwera kuti ndidzasake maganyu osiyanasiyana amene tingakhoze kuwapeza kuti tikhoza kugwira. Ndiye titafika kuno napeza zoti anzathu achinyamata ntchito imene akugwira ndi akabaza. Ndiye mwayi ndiwo kuti ndinabweranso ndi njinga. Ndiye naona zoti ndizophweka kuti ndikhoza nanenso kuyambisapo kabaza. Ndi pamene nanenso ndinayamba kabaza mu 2014. Mwina kuyambira 2014 imene munayamba mpaka pano 2025 business ikuyenda bwanji? Panopa tinganene kuti business ikuyenda mosiyana ndi mmene inkayendera 2014 kubwera mpaka na 2018. Business inkayenda bwino kwambiri. Koma panopa business sikuyenda bwino chifukwa cha mavuto azachuma amene akuta dziko lapansi. Ndithu bwana. Tinene kuti ena mina ngati ine ndikamapita kuntchito ndimazozoliya inde kuti mamawa ndidzuka chonchi ndikayenda chonchi. Inu business ya njinga mukadzuka mamawa mumakhala mukupanga chani? Chimachitika nchani? Ntchito yanu mwayamba zimakhala bwanji? Ifeyo ntchito yathu kuyamba ndiye kuti tikangorutsa njinga nyumba ndiye kuti ntchito yathu yayamba. Chifukwa zikhozopezeka zoti tangorutsa njinga nyumba pomwepo pa nyumba omwepo ena akutipeza kuti tiyeni tizilowera kwakuti. Ntchito yathu ilibe nthawi yeniyeni kungoti njinga yatuluka ndiye kuti ntchito yayambika. Zilibe kuti ayi ndi ntchito pita mwapadera koma kungotuluka nyumba ntchito imatha kuyambika. Kungotuluka nyumba ndiye kuti ntchito pompo yayambika. Ndithu bwana wanga. Timamva nkhani ya maranki zimakhala bwanji kodi zimenezi? Tufuna timvetsetse ranki yakuti zimakhala bwanji komanso amayambitsa ranki yo ndi ndani? Chabwino apopo mwafusa bwino. Kuti pazibwera ranki chimene chinapangisa ndicho kuti mbuyo mukabaza arayambika anthu amangokhala pena paliponse. Nde zimene zimavuta zoti munthu akatumiza katundu amapezeka zoti katundu uja mwina wasokera amasowa kuti ampeza bwanji munthu uja. Nde apolisi pamene anabweretsa programu yokuti pazikhala ranki. Ranki yo nthawi imeneyo pamalipiridwa ndalama imene mumakasiya ku polisi nkukupatsani inuyo okay ri mukhoza kuyambisa ranki. Komanso pamapatsidwa malo about 100 meters ndi ranki ina. Monga amene mukuonera pano timati pa shoplight pamusipo paliso ranki timati pali ngazi. Zimene zikuonesa kuti pamakhala mpata osapitilira 100 meters kuti pakhalepo ranki ina. Nde ranki inabwera chifukwa cha kusowesa kwa katundu kumene anthu ena amasowesa katundu wa anthu ena. Nde ranki iliyonse pamakhala maudindo osiyanasiyana, wankulu kena kwachiwiri msungichuma choncho kapena basi ndi mangodziwana? Ayi ranki pamakhala ndi maudindo osiyanasiyana monga pamakhala cheya, pamakhala wachiwiri wake, pamakhala anyamata okhazikitsa chitetezo pamalopo, pamakhala akalembera, pamakhala osunga chuma. Ndi mmene zimakhalira ndithu pa bungwe lina lililonse.
zimakhala bwanji kuti mwina ine ndi njinga ndibwere ndidzajoine lanki chimachitika ndi chani? Ya ndiye kuti munthu akakhala kuti ali ndi njinga akufuna abwere adzajoine lanki, ameneyo amayenera kuti agule nambala yomuloleza kukhala pamalopo. Ameneyo akagula nambala ndiye kuti amakhala nzika ya pamalopo akhoza kupanga business momasuka. Siningangobwera kuti ndipita pamene paja mundithamangitsa ndi anyamatanu. Kungobwera panopo kungodzayamba kupanga kabaza opanda kugula nambala sizingatheke panopo kupangapo business. Chifukwa zichatinanena kale kuti nazoti munthu akakhala ndi nambala pamene amadziwika zoti munthu uyu amakhala malo akuti, komanso ngati wapatsidwa katundu uja akasowa munthu aka katundu uja amabwera pano udzati uzafe acheya kuti tinapereka katundu wathu ku nambala yakuti koma katundu yosada kafike mpaka na ife munthu yo timamupeza ifoti ali ndi nambala. Oh, yeah. Tibwere ku business inuyo ngati munthu. Chiyambire ndi business yanu ndifuna ndidziwe business yanu imafunika mphamvu kumtenga munthu kutali ngozi ya njinga yanu munagwako ndi munthu chiyambire ndi business kapena inuyo ndi legend? Kugwa ndi munthu kumakhoza kuchitika nthawi zina komano ndiforokoze moona ine chinyambire ni kupanga kabaza sinambepo ndagwa ndi munthu. Ayi cheya ndina ndimopa mulungu. Komano kuchita ngozi ndi galimoto kundiwomba izozo ndeza chitikapo ndithu kangapo konse koma sikuti ngozi zake zimakhala zazikulu kwambiri mwina zongochita mongoti kankha tikatero ngovulala pang'ono yoncho kupitirizabe business komano kumutenga munthu nkugwa tili mkati mwa njira izozo nde mulungu amatikondera sizidachitikepo. Business yanu ndinamvako ena akamba zoti anthu amatha kupita ukatsanzika kuti ndikanyamula munthu chandisamamve kulemera ndizona ziwezicha. Izozo mwina anthu ena amapanga upeza ndi zinthu zamatsenga zokuti amapanga munthu wina sakudziwa mwina nkutheka ena amapanga komano ifeyo chiyambire ni kupanga kabaza silinapangepo mankhwala ka mwina ena akuchita mankhwala awo alipo enanso mwina kutenga mankhwala kuti ndizinyamula kwambiri ndine timamvaso ena amatero. Zimachitika kuti munthu kupanga mankhwala njinga kuti azingotero wanyamula anthu? Zimene zimatheka anthu ena amapita kwa sing'anga kukatenga mankhwala kuti business yawo izikhala ndi mwitano monga amachitira anthu ena ogulisa malonda amapanga mwitano kuti azigulisa wafupi ndi mmene amapangiranso akabaza ena amakatenga mankhwala a mwitano kuti akakhala ungobwera kunyamula kuchoka kubweranso kunyamula kuchoka mmene zimakhalira ndithu bwana. Kuyambira 2014 munazonako zikuchitika zimenezi kuti koma akulu awo amadabwitsa akangotere. Palanki pathu pano timaona kwambiri zimene zimachitika kwa anthu amene amakhala zoti akabwera mulendo amene wangobwera kumene ndi amene amanyamula kwambiri pafupi komano kuti no wakhazikika sitinamudabwepo munthu kuti kodi awa akunyamula chonchi bwanji. Amanyamula kwambiri akakhala mlendo chimasuluka chizimba kapena chimene chimachitika munthu akakhala mulendo amangovomerapo mtengo wina uliwonse umene anzake sanyamulira ndiye ujayo amapezeka zoti ali ndi maulendo wafupi ifa ulendo umene anzake aukana iye uja amapezeka zoti akunyamula. Sizimatheka kukhala ndi ngati mitengo yofanana anthu nonse pamodzi? Izozo nde sizimatheka zili chimodzimodzi imene amachitira anzathu a minibus akhoza kunyamula kuchokera ku Sungu kafika mtawuni 2500 wina kunyamula 1500 zimangotengera yeye mmene wachimvera ndi mmene yeyo ali mthumba mwake ndi amaona kuti ndikhoza kunyamula pa ndalama iyi kapena awa ndikanyamula kafika apo ndikamabwerera mwina ndikhozanso kukumana ndi wina ndikukhala kuti ndawonjezera ndalama ndi mmene zimakhalira. Ndinamvako anthu aunena kuti koma anzathu amene amayenda njinga zakabaza ndi anthu ofewa pakamwa amene aja makamaka kanyamula customer wachizimayi zimenezi ndizona. Izozo tiforokoze chonchi zilipo nthawi zina zimene zimaoneka ngati wakabaza ndi ofewa pakamwa komano amene amachuluka kufewa pakamwa kwambiri amakhala azimayi amakoza kumati forokozera zimene manyumba mwawo zili kunyumba kwanga zimatere ndeweyo ukakhala kuti wayikapo mulomo umachuka kwambiri ndi wewe wakabazawe chifukwa yonazo kuti iweyo ndi amene wamunyamula munthu uja amene naye kumalo koma azimayi amatifotokozera ndithu zinthu zambiri zoti titakhala kuti tisamaugwire ndiye kuti business yathu singayende. Ndimene ndikuchezera pano ndithu kumva kuti kodi business ya njinga zakabalaza zimakhala bwanji. Inuyo palanki pano munakumanako ndi zinthu zimene zoti akuti ajatu ananyamula customer koma anafotokozera nkhani koma matero ake mwina apanga chibwezi ndi customer zinachitikako? Zimene zozo ndi zambirimbiri bwana. Olo ife amene zinatichitikirapo kunena kuti azimayi kumatifotokozera zinthu zotochitira kudziwiratu kuti izizi zimene akufuna mathero ake ndi zakuti koma ifeyo takhala tikuzipewa chifukwa chimene tibwerera pano tikufuna tidzasake kuti ana athu apeze chothandizika nacho pa nyumba ndesi timabwera kuti cholinga tikumane ndi azimayi tithane nawo
mapeto ake likanakhala zoti tikuyendera moyo umene kuchoka 2014 kufikizana pano sibwezono lidakalipobe. Ndi mmenemo ndithu mmene kuchezera kumva ziwiri zitatu mmene business imene imakamaka imakhalira. Pali anthu amene amaphwekesa ntchito za anzawo, mahaso anzawo, ine sindingapange zimenezu. Mwina aliponso anyamata amene ali ndi mphamvu muno bwino koma amakhala kuyang'anira pansi mwina sindingapange zimenezo. Uthenga wa anthu kwa anthu ngati amene wawa ndotani? Uthenga wanga kwa anthu amenewa amene amaona ngati kabaza ndi ntchito yokuti njosayenera kuti iwo akhoza kugwira. Uthenga wanga ngonena kuti akungodzichedwetsa nthawi chifukwa alipo ambiri amene apangapo kabaza maso athu tikuwaona. Ena pano anagula nyinga za moto, ena panopa akukhala pa nyumba pawo adagula ploti. Chitsanzo ine ndinabwera 2014 ndimakhala pa renti koma panopo sindimakhala pa renti, ndimakhala pa nyumba panga. Zimene kuti kabaza ndi ntchito ndithu imene imabweretsa mathandizo osiyanasiyana pa moyo wa munthu. Wina akhozofuna amvetsetsa kuti kodi masiku mwina kuntchito umanena kuti koma lero nde zikati zayenda zimakhala chonchi. Inu mungazomasuka kufotokoza kuti zikati zayendatu mwina ndimatofika olomwakuti zimatheka? Zimenezozo ndizotheka. Nthawi zina zikayenda kabaza timakhoza kupeza olo 15,000, 10,000 kabaza opalasa. Komanso nthawi zina kabaza ayu ali ndi masiku amene timadziwa kuti masiku awawa ndi amene timapanga ndalama. Palinso masiku ena amene ali okhazikika kudziwira kuti masiku awawa timangopita popeza ndi kuntchito kwathu koma zinthu siziyenda. Masiku ngati lachinayi, mande, masiku amenewo zinthu zimakhala zovuta. Zimangokhala mwachisomo kuti masiku amenewo apeza ndalama ndithu yooneka koma ndi masiku amene amakhala ovuta kwambiri pa kabaza. Kodi business yanu ili ndi season kapena imene season sizikhudzana? Ili ndi season. Business yathu ili ndi season. Ikakhala nthawi ya dzinja kuti mvula yamba kubwera, business yathu simayenda bwino. Chifukwa anthu ambiri amakana kukwera kabaza ifo pasi pamaterera ndi amaopa kuti akhoza kugwetsedwa. Nde okwera kabaza amakhala zoti achepa, nde business yathu imakhala kuti ikuyenda mwapendapenda nthawi ya dzinja. Ndakunyadirani kwambiri. Mwina ndingocheza konso nizanu mmodzi pang'ono kungovanso experience yake mmene business yawo yakhala sekukhalira. Zikomo kwambiri bwana. Mujananene muja ndiso ndi amodzi amene amapanganso business ya njinga imeneyi. Dzina ndi ndani bwana komanso mumachokera kuti? Ineyo ndi Chikumbuso Nsusa. Ndimachokera mu 50 omwemu koma kumudzi kwathu ine ndi kutcholo. Business imeneyi mudayamba liti? Business imene namba 2018. 2018. Ndacheza ndi anzanu aja ndifotokozapo ziwiri zitatu. Ndingofuna ndidziwe experience yanu ya business imeneyi yakhala ili yotani mkuyambira 2018 mpaka pano. Experience yathu imakhala nthawi zina yovutirako makamaka tikamenda pa nsewu. Maka kwanza tagali moto. Fwe wamazimva kuti ali safe ali nkati kuti kankaife samakaona ngati ndi vuto ayi. Especially makamaka minibus. Amatha kuimbira koni kumbuyo uku akuzungulira kwakuimbira kusogolo. Ndi vuto limene timakumana kwambiri pa nsewu. Ndiye timapempha kuti amene wamakeza amene ambiri pasiwa atasinda kachiridwe chifukwa tosefe ndi moyo umodzi. Ndimafunsa anzanu aja kuti munanyamulako customer ndikugwana aya nati ayi. Inu zinakuchitikira nkoni? Zinandichitikirako. Chinachitika ndi chani? Ndinanyamula nsikana. Ndi atsikana ndi chisimo kuti akakhala pa njinga paja. Njinga chilemekira makandulo kuchimpando kuja kuti azitha kugwira zimene zichazo. Kuti ngatamenya hambo yayikulu sangagwe ayi. Mwina tipendamo masagwa. Koma anapeza kuti atenga phone basi pa WhatsApp, matikito kabwera masiku ano. Ndi anapeza kuti namenya hambo ija, njinga inapikuka. Napeza kuti namulumpa apeza kuti ali mpechepeche mwangapo. Kuchoka pamenepo kuti munyamuleso. Muna munyamulaso kapena basi munangosiyana? Ndina munyamulaso. Koma ndi kuti ali fumbi yokayoka. Ndithu. Ndimacheza ndi anzanu aja ndama ndifotokozera kuti zimatheka kuti kunyamula munthu wamayi koma nkhani zambirimbiri zodabwitsa za banja. Inunso zimakuchitikirani? Timakumana nazo. Especially when zakabaza amakumana nazo. Kwambiri amakauda ndi nkhawa ndi mwina amataona kuti nkhawa zanga ndinazo zi osati ndikaziphayi. Koma ntamupinthulira ku munthu mwina akhoza kukhala ndi upangiri wina wake. Zimachitika ndithu. Inu mumapereka upangiri kapena mango naso kuti tikambirana motani? Upangiri mapereka. Zimatengera iye kunena kuti iniyo simukandithandize. Mavuto anchitani tikhoza ndi amene waka kapena amene wasi mavuto so ndi tongoyenjezera basi. Mavuto ali kwambiri. Akastomera ena amatha kubwera ndi mtima ngati wachifundo onena kuti iwe watenge kuma chifundo ndama ndikutumizirani. Ndiye muziwa ntchito akabaza ndiyowa kwambiri. Apeza kuti waita ndotali ndipase nambala yanu ndikutumizira ndalama chosakutumizira.
Ndi mavuto ena amene timakumbana nawo. Ena ndimafunsanso anzanu aja kuti ena amati amatsanzika business yanu zimateka ndithu ndanavomereza inu munatsanzika kapena simufuna muyankhule pa TV. Ine sindinasaziki. Ndio ndakutiyolo lini. Koma sindinasaziki. Zomwezi za yawezi basi. Masomphenya pamene mwina tikupita kumapeto kwakucheza kwathu masomphenya business yanu ndotani mufuna muzagule njinga ya moto nkumapitilira kapena bwanji? Masomphenya ogula njinga moto amakhalapo koma poona kuti sondingo zimene zikuchitikira umbali za nzathu akanjinga za moto zimatibweza mbuyo chifukwa amati njinga moto samayenda bwino koma mavuto ndomwaja kuti agali moto samayenda bwino pansewu amangoti iwo ali mu chikontena ali safe ndi zimene zimakhala zolibweza mbuyo kuti masomphenya njinga motowa tabweze pang'ono. Mwina pamenenso tikumaliza alipo achinyamata amene ndi mphamvu akhoza mapanga business ndithu ngati imeneyi koma mwina amakhala basi gwa ulesi ine sindingapange utenga wanu owalimbikitsa achinyamata ngati amene ndotani? Utenga wanga ndi waukulu kwambiri chifukwa achinyamata ambiri ali mmakukamo akumwa kachaso akumwa zimwe zosakhala bwino zimene zikuonongera mphamvu pameneyo mphamvu ali nazo. Ine ndinama ndi njinga ya ganyu kwa panopa ndi njinga yanga ndimazilamulira nthawi iliyonse ndipite kunsinga pange ndalama. Kabaza anthu angomva zinoti kabaza amaona ngati kuti ndi zinaone kuti yonyazisa kwambiri koma achinyamata masiku topanga ndalama kuchoka mukabaza njinga kabaza zimatheka munthu weruka ndi 20,000 30,000 koma no iwo achamona kuti azinichula kabaza ineyo koma ndikuamema kuti abwere apeze njinga ya ganyu kaya kapanga ganyu kwina apeze njinga abwere pansewu ndolandiridwa business opanda mpamba koma tikudya daily chimene timafuna timagula kaya ufanye mwendo wa mbuzi uja timanyamula kasiya pa nyumba mumanjoya atu timanjoya kwambiri. Inuyo mukakhala kuyambira 2018 mpaka pano ndi zinthu ziti zimene mukhozoloza koma ndakwanitsa ifa cha business yanga izi napanga achieve zambiri zambiri zoti ndinapeza njinga imene nimene maufulu ndinapeza katundu ina wa nyumba chifukwa cha njinga ya moto ndipo ndimakhala mosangala kwambiri kunyumba kwanga ngati kuti mene ndimagwira ntchito inaka pamwamba nimatatu mwinaso wina wa ntchito yabwino mbomamu maona kuti ndi ana awa sinanga yawo ya just ma transport chani kuti asani 50,000 amene ni yanga ibakha kuti ingopitirira wankulu. Ndathokoza kwambiri. Zikoma kwambiri. Mene muso ndi mene ndachezera ndithu ndi anzathu amene amapanga business kapena kuti hustle imeneyi ya njinga zakapalasa kumva ziwiri zitatu mene business yawo imayendera. Timanena kuti hustle yanga timafika kwina kulikonse kucheza ndi wina aliyense basi macheza kumva kuti kodi chimene chimabweretsera mchere pa tebulo pawo ndi chani. Ine dzina langa ndi Sungana Nsiliya mwakoma nonse.